Unnuk manna Folketingimut qinersisoqarnerani Folketingimut tunngasunik sammisaqassaagut. Tassa taava sinerit kisinneqareeriarpata Danmarkimi Folketingimut ilaasortat marluk nunatsinneersut isertussaapput. Tamannali nunatsinnut qanoq isumaqarpa? Folketingimi ilaasortaq ulluinnarni sulerisarpa aamma qanoq ilaasortaanera nunatsinnut sunniuteqartarpa? Tamakku eqqartulaassallugit Folketingimi ilaasortaasimasut marluk pulaartoraakka, tassa aappaa tamaani issiaqatigaara Sara Olsvig tamassa. Qujanaq. Aammalu Lars Emil Johansen Messengerikkut peqataasoq. Lars Emil tamassa. Qujanaq. Tassa Folketingimut qineqqusaaqqaarassi taamanikkut qanoq misiginersi, qanoq eqqaamavisiuk, immaqa Lars Emil siullermik? Ja, ulluikkorninnga allaanerujussuaq qineqqusaaqqaarnera, 1973-imi qineqqusaaqqaarpunga. Taava Kalaallit Nunaat Folketingimut qinersiviit marlunnik avitaavoq. Avannaata Qinersivia taava Kujataata Qinersivia. Avannaata Qinersiviani qineqqusaarpunga ukiukkut decembarimi, angallanneq ernaqusoortoq, kaperlattoq. Aamma taamanikkut atortorissaarneq annikitsunnguuvoq, aamma Folketingimi ilaasortanngoraluaramaluunniit. Folketingimi ilaasortat taamanikkut sullinneqarnerat annikeqaaq, aamma allatseqanngilagulluunniit. Kisianni tassa siullermik ilaasortaavunga 73-imi 79-imi. Aappassaani ilaasortanngorama taamanikkut Sara aamma suleqatigilerpara Atlantic Avannaani suleqatigiiffimmi pilersitsivugut Kuupillu Høgnilu, Pingasuulluta Høgni Hoydal, Kuupik Kleist uangalu. Tassa nutaaliorpugut 2001-imi. Imaattaraluarama ila kalaallit ilaasortat partiimut aalajangersimasumik Danmarkimi pituttarlutik. Kisianni uagut nutaalioratta Atlantic Avannaani suleqatigiiffik pilersikkatsigu 2001-imi. Taamani gruppitut allatut periarfissinneqarpugut allaffeqarnikkut taavalu angalasarnikkut. Nuannersorujussuaq Folketingimi suliassat saniatigut siullermik ilaasortaagama Folketingimi suliassarpiaannannguit inatsisissat nunatsinnut tunngasut taavalu aamma hjemmestyreqarnissaq taanna suliassaralugu taavunnaarama, taakkua suliarivagut. Kisianni tassa aappassaani Folketingimi ilaasortaanera allaanerujussuuvoq. Namminersornissaq eqqartornerata piareersarnerata saniatigut. Aamma kalaallit Danmarkimi ilinniartut, Savalimmiormiullu Danmarkimi ilinniartut. Taakkua attaveqarfigisarpugut Aalborgimi, Aarhusimi, Odensemi, Københavnimi, ataatsimoortittarlutik, ataatsimeeqatigisarlugit, taavalu taakkua festertarlutik taama pisoqareeraangat. Aamma Christiansborgimi aaqqissuussarpugut assigiinngitsunik. Kalaallit Nunaat pillugu oqallitsitsissuta kalaallit taakkua qaaqqullugit, kalaallit Savalimmiormiullu. Taavalu Folketingimi ilaasortat nuimasut oqalugiartittarlugit, Kalaallit Nunaat namminersornissaa, Savalimmiullu namminersornissaa pillugu. Taava ullumikkut allaanerujussuussaaq aamma qularnanngitsumik ullumikkut kalaallit ilaasortat qallunaat kikkulluunniit politikerit taama itumut qeqqaniitissavaat qularnanngitsumik Kalaallit Nunaat iluatigineqangaarmat oqalaaginnartassapput imaaliorusuppunga taanna tamanna naammassineqassaqqaarpoq. Taamaattumik ukiut ingerlaneranni Folketingimi ilaasortaanut allanngoriartornikorujussuuvoq ullumikkut. Taamanikkut aamma assigiinngissutigaa Kalaallit Nunaat tamaat sinnerlugu ilaasortatut misigisimasarpugut taamanikkut aallarteqqaaratta. Tassa marluinnarnik ilaasortaqarneq nunarput. Ullumikkut partiit aallartitaattut sulinera malunnartorujussuuvoq pingaartumik Akilu Aajallu sulineranni. Tassa ukiut ingerlaneranni allanngorsimaqaaq. Aa, Sara, illimmi qanoq eqqaamaviuk? Tassa qineqqusaaqqaarneq 2011-mi uannut pivoq. Taannalu pissanganartutut eqqaamavara aamma, tassani Lars Emil oqarneratut ila 2007-imi qinersinermi namminersorneq eqqunneqartussaasoq 2008-mi maani nunatsinni taasititsisoqartussaasoq namminersorneq pillugu. Taannalu tassa atuutilereersoq uanga taasassarpunga 11-imi tassanilu aamma soorlu ila, malunnarsereerluni namminersorneq pillugu inatsit piviusunngorsimammat ilaatigut aamma Kalaallit Nunaata Danmarkillu akornanni qanorpiaq iliortoqarnissaa suli inissivinngitsoq. Taamaammat eqqaamavara qinigaaqqaarninniit suliassarujussuit takkussuupput soorlu uranimut apeqqut, nunatsinni aalajangiiffigineqartussaq soorunami, kisiannili Danmarkimi politikerit isumaqartut akuusussaallutik imaluunniit oqartussaaffeqarlutik. Taavalu aamma 2012-imi assersuutigalugu suliniutitinut annertuunut storskalalovi maani suliarineqarpoq nunatsinni, Danmarkimilu oqallisaasupilupilussuulluni allaat, eqqaamavara tusagassiorfiit ilaasa ima oqaatigisarpaat kinesererpassuit Kalaallit Nunaanniilereersimasut suliartorlutik aali inatsit tunngaviusussaq imaluunniit inatsit tassunga ila suliaqartoqarsinnaanissaanut tunngavissiisussaq taamaallaat suliarineqartoq. Taamaammat ulloq siullerminngaanniit malugivara ilaatigut ilisimatitsisarnikkut kisiannili aamma nunatsinni ilumut sunaana pisoq, sunaana inatsit suliarineqartoq, sunaana suliaq ingerlasoq, qallunaanut danskinut politikerinut ingammik kisianni aamma tusagassiorfinnut annertuumik nassuiaanersuaq pisariaqartartoq. Kisianni soorunami aamma unnummi tassani qinersivimmi uannut assorsuaq tupaallannartumik qinersisit amerlaneri tupaallassutiginikuuakka. Qinersisikka taamani ila 8000 qaangeramikkit siulliit kisitsisit taakku tigusagut eqqarsaatigalugit. Taamaammat akisussaafferujorujorujussuarmik tunineqarlunga, kisiannilu aamma tatigineqarlunga misigisimavara. Taavalu tassa ila qinigaarlaariullunga politikkikkut taamatut sassarnikuunanga, assorsuaq soorunami akisussaaffittut annertuutut misiginikuuara tuppalleqqallungalu. Taamaammallu ulloq siullerminngaanniit sukataarnissaq taanna assorsuaq anersaaralugu ukiut taakkua ingerlannikuuakka. Tassa tassuuna eqqartueqqilaassaagut, siullermilli ilanngutassiamik Folketingimut qinersisarnernit kisitsisinut tunngasumik takusaqaqqaalaassaagut. Ilanngutassiami sammissavagut Folketingimut qinersisarnerni kisitsisit qanoq ineriartorsimaneri. Kisitsisit sammisatsinni pineqartut valg.gl-imi taavalu nunatsinni naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisaataasiviani bank.stat.gl-imi nassaarineqarsinnaapput. Kingullermi Folketingimut qinersisoqarpoq novembarip aallaqqaataani 2022-mi. Tassani inuit katillutik 15-it qinigassanngortipput, angutit tallimaallutik arnallu quliullutik. Qinersinermi qinigaanerpaalluni iserpoq Aki-Matilda Høegh-Dam, taamanikkut Siumut tunuliaqutaralugu qineqqusaartoq. Qinigaanerpaap tulleraa Aaja Chemnitz Inuit Ataqatigiit tunuliaqutaralugu qinigassanngortittoq. 1979-imiit 2022-mut 15-eriarluni Folketingimut qinersineq ingerlanneqarnikuuvoq. Tassalu 2026-mi qinersineq 16-issaralugu. Titartakkami takuneqarsinnaavoq qangaanerusoq angutaannangajaat qineqqusaartarsimasut. Ukiunili nutaanerusuni arnat qineqqusaartartut amerlisimallutik. 1979-imiit 2022-mut agguaqatigiissillugu qinersisarnermi inuit 12 qineqqusaartarsimapput. Arnat sisamaallutik angutillu arfineq-pingasut. Kingullermi Folketingimut qinersisoqarmat innuttaasut qinersisinnaasutut nalunaarsorneqarsimasut 41.305-iusunit 19.733 qinersisimasutut nalunaarsorneqarput. Tassa qinersisinnaasut affai ataallugit qinersiartortoqarsimalluni. Titartakkami takuneqarsinnaavoq 1979-imiit 2022-mut Folketingimut qinersisoqartarnerani inuit qinersisinnaatitaasut qassit procentii qinersisarsimanersut. 2022-mi qinersinermi qinersisut 47,8 procentiusimapput. Taamaalillunilu aatsaat taamak qinersisukitsigisimalluni piffissami pineqartumi. 1979-imiit 2022-mut 15-eriaq qinersisarnermi agguaqatigiissillugu inuit qinersisinnaasut 56,6 procentii qinersisarsimapput. Naggasiullugu kommunitoqqani 17-iusuni Folketingimut 2022-mi qanoq qinersitigisoqarsimanersoq takusaqarfigissavarput. Assilissami sumiiffinni qinersisinnaasut, malillugit qinersisimasut taavalu qinersisimanngitsut takusassiarineqarput. Qinersisukinnerpaamiit qinersisoqarnerpaamut tulleriiaarlugit. Tassani erserpoq Tasiilami nunaqarfiinilu qinersisinnaasut 1875-iusut akornanni, taamaallaat inuit 675-it qinersiartorsimasut. Taamaalillunilu qinersisinnaasut 36 procentii kisimik qinersisimallutik. 2022-mi Folketingimut qinersinermi innuttaqassuseq malillugu qinersisoqarnerpaasimavoq Qaanaaq nunaqarfiilu. Tassani qinersisinnaasut 522 akornanni 312 qinersisimapput. Taamaalillunilu procentinngorlugu 59,8 procentiulluni. Sara Lars Emililu, tassa aatsaannaq oqaluttuarilaareerparsi misigisimanersi taamanikkut qinigaaqqaarassi. Qanoq qineqqusaarnialerassi suna peqqutaava naatsunnguamik, Sara? Tassa uanga taamani ICC-mi sulilereersimallunga, kisianni aamma Lars Emil oqaatigisaatut uani Nordatlantens gruppimi Folketingimi sulisuusimallunga siullermik ilinniartutut, aappaattullu aamma allatsitut. Taamaammallu paasisaqarfigilaarnikuullugit ila suliat taakku suuneri, pingaarnertulli taamani eqqaamavara una tunngavigalugu nunani tamalaani suliaqarneq aallartilaareersimallugu takusinnaagakku nunatsinniik nunanut allanut sillimaniarnermut illersornissamullu suliassagut qanoq annertutiginersut. Taamaammallu taakkua Folketingimi toqqaannartumik aamma sunnerneqartarmata taakkua sammisaralugit qineqqusaarpunga. Aamma eqqaamavara qineqqusaarutikka timma piareersarnerini 2011-mi assersuutigalugu aasakkut allaaserinnissimavunga danskit grundloviata allanngortinneqartariaqarnera. Ila takusinnaallugu namminersorneq eqqunneqarsimavoq 2009-mi, kisiannili tunngaviusut naalagaaffeqatigiiffiup iluani suli qanoq qeratavallaartut oqartussaassuseqarnerlu taanna killilernagu soorunami kalaallit inuiaat kalaallit aamma illersornissakkut sillimaniarnikkut sakkutooqarnikkullu politikkikkut sunniuteqartariaqartut tassuunatigullu taanna sunniutigisinnaallugu. Kisianni taanna gruppi, Atlantikup avannaani gruppiliarineqarsimasoq 2001-imi, 2011-imi piujunnaarpoq. Tjodvelti qinigaanngitsoorput, Siumukkullu taamani aamma allatut suleriaaseqarlutik aalajangersimapput. Taamaammat IA-minngaanniit 11-imi iserama. Tassa pissutsit nutaarluinnaat iserfigaakka ilisarisimasakka taakku piujunnaarsimallutik Nordatlantisk Gruppe qarunnaarsimalluni. Taamaammallu aamma ulloq siullerminngaanniit sanarfisassaq nutaaqqinnaaq puallavigivara tassalu partiip IA-p nammineq Folketingimi gruppitut inissisimalernissaa. Taamaammallu aamma taakkua isumaqatiginninniarnerit tassa ulloq siullerminngaanniit aallartipput. Tupaallaatigilaarnikuuara aamma taanna iseqqaarama ila isumaqarlunga suleqatissaqarlunga ilisarisimasatsinnik gruppeqarluta taamaanngilarli, taamaammallu aamma nutaamik suliaqartariaqarluta. Tassa politikki ilisarnaataa allanngortoqartuaannartarmat. Lars Emil, illimmi qineqqusaaqqaaleravit, suna peqqutaanersoq eqqaamaviuk? Ilaana, una siullermik oqaatigilaarlara tassa ukkunnarnerpaaq Ilumoorpoq Sara isumaqatigaara Atlantikup avannaani suleqatigiiffik. Torrallataaruttortoq, nuanneruttortoq, iluaqutaaruttortoq, ingerlatitseqqinneqanngitsoq. Ullumimut tikillugu ukkuasarpara. Taamani 73-imi qineqqusaarpunga ila siullermik 71-imi qinigassanngortikkuma landsråd. Isumaqaraluarama taamani nunatsinni oqartussaaneq annerulaartoq landsråd tigummigaa. Kisianni landsrådimi ilaasortanngorama paasivara oqartussaaffeqarpoq pianngivissoq. Taamaattumik ingerlaannangajak 73-imi Folketingimi qineqqusaarpunga. Namminersornerulernissami inatsisiliornissaq peqataaffigerusullugu. Tassa siullermik suliassatut uanga tigusara. Taava 79-imi namminersornerulernissaq pillugu inatsit nassarlugu angerlarpunga naammassisoq Folketingimi aamma landsrådimi akuerineqarsimasoq nunatsinnilu taasinikkut akuerineqaruni atulertussaq. Taava aappassaani qineqqusaarpunga 2011-imi, 1-imi. Tassani suliassaralu namminersorneq pillugu inatseqalernissaa. Taannalu aamma suleqataaffigaara kuuppillu marluulluta kommissionimi suleqatigiissitaani immikkoortuni marlunni tamatta siulittaasuuffeqarluta. Uanga siulittaasuuffigaara Namminersorneq pillugu inatsisissami siunnersuutimi allattussaq gruppi. Tassani suleqatigissaartorujussuulluta Johan Lund Olsenilu, Anton Frederiksenilu, allallu politikerit tassani oqallisorujussuartarluta suleqatigut Gudmundur Alfredsonikkut, Ole Spiekermannikkut, Mininnguaq Kleestikkut, sulisoralugit sukataartarpugut. Taava inatsit taanna pingasunngorpoq. Namminersorneq pillugu inatsimmi atulersoq. Taanna najoqqutaralugu Kalaallit Nunaat namminersortunngorsinnaanngorpoq. Inuiattut allatut inuiassuseqarneq akuersissuteqarpoq. Namminersinnaanermut piginnaatitaaffilik aamma oqaatsigut akuersissuteqarput nunatsinnut pisuussutaanullu oqartussaanerput sorpassuit allat inuiattut piginnaatitaaffeqalerpugut. Tassani taava tunuarpunga 2011-imi. Taava kingornagut Inatsisartuni nalilertaasatsiarpunga Inatsisartuni siulittaasuullunga. Kisianni tassa Folketingimi taakku suliassat marluk pingaarnerpaat suliassat isigalugu isersimavunga siullermik namminersornerulerneq pillugu inatsisissaq, inatsisissap suliarinissaa naammassillugulu 79-imi ingerlarlunga taava aappaatut namminersorneq pillugu inatsisip suliarinissaa naammassimallu aamma angerlarlunga. Saara, tassa Folketingimut isertussat marluk paasisussaassavagut unnuaru. Taakkua qinigaagunik, iserunik tassa nunatsinni aamma Danmarkimullu uteqattaartartussaapput. Suleriaaseq qanoq ittarpa, illit eqqaamasat? Tassa siullermik unnugu qinersinermi inernerit tiguneqariarpata nakkutigeqqeqqissaartussaassavaat danskit partiivisat akornanni qanorpiaq inissittoqarnersoq. Taamani 2011-imi taanna uannut pingaaruteqarujussuarnikuuvoq aamma takusaqattaarparput qanoq kalaallit savalimmiullu ilaatigut aalajangiisuusunngorsinnaasarnersut danskit kikkunnik naalakkersuisoqartussanngornerannik. Kisianni una nakkutigisassaq aamma tassaavoq partiit Danmarkimi partiit akornanni qasserpiarneq qinigaatitaqalerpat. Soorlu 11-imi imatut inissittoqarnikuuvoq, uku taaseqatigiittartut taamani saamerlertut taaneqartut aappaluttut. Taakku taaseqatigiittartut iluanni radikalit SF-ikkullu naligiingajaavinnikuupput, SF-ikkut ataatsimik amigalaarlutik, ilaasortamik imaluunniit qinigaasumik. Taava taamaalinikkut teknikkikkut uanga SF-ikkut isumaqatigiissusiorfigigakkit, SF-ikkut ataatsimiititaliani Folketingimi tamaavinni issiavimmi ataatsimi issiavissatik ilavaat. Taamaalinikkullu ajunngitsorujussuarmik ila isumaqatiginninniarfigisinnaanngorpakka nammineq toqqaqqissaarsinnaallugu sorliit ataatsimiititaliat ilaasortaaffigerusunnerlugit. Ullut siulliit tassa toqqaavunga ilaasortaaffissarparparparujussuit, amerlanaarujussuarlugit, taamaammat aamma ikilisartariaqalerpakka piffissap ingerlanerani. Kisianni ilaasortaaffigineqartariaqartut taakkua nunanut allanut sillimaniarnermullu tunngasut, illersornissamut tunngasut, taamani aamma avatangiisinut tunngasuni ataatsimiititaliami assersuutigalugu avaleraasartuut sammineqarput Folketingiminngaanniit Kalaallit Nunaanni sunniuteqarujussuartumik. Issittumi Inatsisartut ataatsimiititaliani ilaasortanngorniarneq. Taakkua tamaavisa tassa qinigaasussat minutsit siullerminngaanniit ilisimaniarsarisariaqarpaat sumiippugut, danskit partiivit sumiippat, qanoq ilioruma pitsaanerpaamik imminut inississinnaavunga. Taamaammat ukua ilimanarsiussat neriuppunga malinnaaffigeqqeqqissaassagaat aamma danskit partiivisat qanorpiaq akornanni inissittoqassanersoq taakkuusussaammata isumaqatiginninniarfigisassat ulluni tulliuttuni. Kisianni tassa ila sunarujorujorujussuaq suliarineqarsinnaavoq Folketingimi apeqqutaaginnarpoq sullarissuseq. Pingaarnertulli oqaatigerusutara unaavoq ingammik ukiuni makkunani naalakkersuisunik Inatsisartunillu ataqatigiissaarilluarsinnaanissaq partiit apeqqutaatinnagit. Ila taanna aamma taamani 11-imiit 15-imut uanga ilaasortaaninni malunnarpoq. Soorlu namminersorneq pillugu inatsit atuutilersinneqarsimavoq. Paasinnittariaatsit assigiinngitsorujussuupput Danmarkip Kalaallit Nunaatalu akornanni, taanna taava qanoq isumaqarpa, Kalaallit Nunaat qanoq oqartussaaffeqalerpa, taamaammallu Kalaallit Nunaat oqartussaassuseqarnerani, nammineq oqartussaassuseqarnerani illersuinissaq aamma Folketingikkut suliassaavoq, erseqqissuliorsinnaalluni, kisiannili aamma ataqatigiissaarilluarsimalluni Naalakkersuisunik Inatsisartunillu kikkut partiit siuttuunersut apeqqutaatinnagit. Tassa pingaarnersiungaatsiartoqartarsimassaaq. Lars Emil, illimmi uku danskit politikeriisa suleqatigisarneri qanoq eqqaamasaqarfigivigit? Tassa taakkua annertoorujussuarmik pingaartorsiutigineq ajorpakka. Siullermik Folketingimi ilaqartaat 73-iminngaanniit 79-imut tassa kisimiinnginnissaa pinerullugu SF-gruppianniippunga ilaasortaassunga. Kisianni aappassaani ilaasortaavunga tassa Nuer Dansk Gruppe pilersikkatsigu, tassani nammineq gruppeqaratta danskit partiiunik imatorujussuaq attaveqarnissaq, soorunami Socialdemokratinik qaninnerullunga taakku attaveqarfigissagattaartarpakka. Kisianni qallunaat politikkikkut suleriaasiat, uagut kalaallit politikkikkut suleriaaserput assigiinngitsorujussuugami, kultur assigiinngitsorujussuugami, peqatigiinniarneq aamma ajornakusoortorujussuusinnaasarpoq. Kisianni aamma una oqaatigereerpara, kalaallit Folketingimi ilaasortanngortussat unnummut neriuppunga aamma taanna qarasaminni, qarasarmiorissagaat partiivisa kisimik sinniissorinngilaat, Kalaallit Nunaat taakku sinniissui marluinnaapput qinigaasut, taamaattumik Kalaallit Nunaata sinniissuisut misigisaqarnissaanni assorujussuaq neriuuteqarfigaakka. Tassami taanna pingaartorsuuvoq uagut ulluni makkunani nunatta pingaartinneqaleruttorfiani. Aammalu illersornissakkut nunanut allanut tunngasunut taakku ataatsimiititaliat soqutiginissaat Udenrigspolitisk Nævn taavalu aamma Forsvarsudvalget soqutigeqqissaarnissaat siunnersuutigerusunnassaaq. Kisianni tassa qularinngilara siunnersorteqarluassasut, aamma taanna pingaartorujussuuvoq, siunnersuutigissavara siunnersorteqarlutik, eqqarsaqqissaarlutik. Qineqqusaarnermut nalaani maluginiarpara piukkunnartorpassuusut, kisianni soorlu assersuukkaanni håndboldertunut, håndboldertut pissanganartorujussuit, kisianni tamarmik immikkut arsallit. Tassanngaanniit taava immikkut arsallit, håndboldertut ataasiinnarmik arsaqartut unammisaruttortut. Taamatut suleqatigiinneq anginerusoq neriuppunga takussallugu qineqqusaarnermut takusatsinninngaanniit. Sara, tassa aamma oqaatigivat, mikisumik meeraqarnikuuvutit taamanikkut. Iseravit aammalu kisimiittuullutit. Ulluinnatit taava qanoq aaqqissuunniartarpigit? Tassa ataqatigiissaarinartorujorujorujussuusarpoq, ilumoorpoq suli nukangasumik taamani meeraqarpunga paniga, anaana kisimiittuullungalu piffissaq taanna tamaat. Taamaammat angajoqqaakka, panimmalu ataataa, tassa taakkua tassa tapersersuinerisigut iluatsittarpoq. Kisianni tassa ataqatigiissaareqqeqqissaartarpunga aamma piffissaq siulleq. Ilagingaatsiartarpaanga, taava atualeraluarpoq Danmarkimi kisianni kissaatiginerugatsigu maani nunatsinni atuassasoq, nunatsinni taava atualerpoq. Kisianni tassa uteqattaarnartorujussuuvoq angalalluni. Qularnanngitsumilli massakkut ingammik corona pinikuummat maluginiarpara Folketingimi aamma ataatsimeeriaatsit nutarterneqaqqinnikuupput. Taannalu neriuppunga aamma iluaqutaasimassasoq. Ila meeraqaraanni meeraqanngikkaanni ungasissinnaasarpoq Københavni arlaatigut pisoqariasaarpat. Taava ila ikaapallunniarnissaq, Danmarkimut kapallunniarnissaq taanna periasaartarluni. Taamaakkaluartorli aamma malunnarpoq massakkut ataatsimeeriaatsit matoqqanerusut atorneqartalersut, tassa najuulluni aamma taamaallaat ilaaffigineqarsinnaasut, inimi matoqqasumi mobileqarfiunngittumi ilaalu ilanngullugit. Taamaammat qinigaasussat ataqatigiissaarisartussaassapput. Aamma piareersimaffigisussaassavaat ilaatigut naak marluusaraluarluta nunatsinniik suliassat ilaat kiserliornarsinnaasarput. Lars Emil oqarneratut, tassa inuiaat allat sinniisui pullavigineqartussaapput suleqatiginiarneqartussaallutillu assigiinngitsorpassuartigut paasinnittariaatsikkut isiginnittariaatsikkut nikingassuteqassapput. Uanga aamma taanna misigivara. Assersuutigalugu inatsisitigut ataataqanngitsut pillugit inatsit sukataarutigileruttoratsigu inatsisip taassuma meeqqanut inatsisip allanngortinneqarnissaa pillugu 14-imi taanna atuutilerpoq. Tungaanullu sukataarujussuarpugut, ila uagutsinnullu una pineqarluni ilaquttagut, qanimut nalunngisagut, nunaqqatigut, kisiannili partiinut danskinut ilaasortanullu danskinut imaappasinnerulluni politikkiinnaavoq, samminerusarpaalluunniit taarsiiffigininnissamut tunuarsimaarneq, ila uagutsinnullu tassaalluni misigissutsikkut annertuumik, tassa attuumassuteqartut inuttut. Taamaammallu piareersimaffigineqassooq ila taanna inupparpassuit taakku 175 akornanniilertussaapput inuit marluk. Uagut inuiatsinnik, kulturitsinnik, kinaassutsitsinnik, nunatsinnillu sinniisuullutik, illuatungerisussaavaallu inuit immaqa tassunga misigissuseqarujussuanngitsut. Taanna isumaqarpunga ila imaat eqqumaffigeqqissaarneqartariaqartoq. Taava immaqa aamma takusinnaavarput soorlu ila qinersineq qanoq annertutigisarsimaneq, qinersisartortartoq qanoq amerlatigisarsimaneq qiviaratsigit aatsaannguaq. Maluginiarpara 84-imi EU-miit EF-iminngaanniit aniliivissut Kalaallit Nunaat qinersisartorpassuusimapput. Taavalu aamma 2007-imi namminersornerup eqqunneqalernerani taasinissaq qanillisoq aamma amerlarujussuarsimapput. Immaqa massakkut aamma tassaniippugut. Kalaallit Nunaata siunissaa pillugu imaannaanngitsumik inissisimavugut. Partiit tusarnaaginnarlugit qineqqusaarnermik tusaaneqarsinnaavoq amerlasoorpassuit. Tunngaviusoq namminersorneq pillugu inatsit allanngortikkusuppaat, danskit tunngaviusumik inatsisaat allanngortinneqarnissaannik sukataarusupput. Taamaammallu takuneqarsinnaavoq ila pisut eqqarsaatigalugit. Immaqa aamma piffissami taamaattumeeqqippugut. Takussuarput qinersiartortussat qanoq amerlatigissanersut kisianni suliassat, qinigaasut saavaniittussat imaannaanngittussaasut taannalu nanngereerpoq. Lars Emil naatsunnguamik, una nunatsinni taamatut ilaasortaatitaqarnerput qanoq iluaqutaasarpa taamatut Folketingimut ilaasortaatitaqarnitsinitsinni? Tassa oqarnittut nunatta aallartitaatut misigisimagaanni taava nunatsinninngaanniit Danmarkimut apuussassat suulluunniit suliarineqarsinnaavoq. Kisianni aamma kalaaleqaterpassuaqarpugut Danmarkimiittuni Aalborgimi, Aarhusimi, Esbjergimi, Odensemi, Københavnimi katersuusimasunik. Aamma taakkununnga attaveqaataanissaq, taakkununnga sinniisuunissaq, taakkununnga aamma sullissisuunissaq. Isumaqarpunga pingaaruteqartoq taakku qilersinnaanngikkaluarput suli. Kisianni qilersartorinngikkaluarluta aamma sullinneqarsinnaapput kalaaleqatigigatsigit. Kisianni tassa aamma neriuutigiuaannarpara uanga Savalimmiormiut kalaallisut suleqatigiileqqissasut. Suleqatigiinnikkut angusassaq anginerujussuuvoq. Qallunaaninngaanniit allaanerugami aamma Savalimmiormiut aamma uagut allaanerugatta. Taamaattumik aamma Folketingip suleqatigiissitalu tapiissuteqarsinnaanera annertoorujussuaq iluaqutiginiarsinnaavarput. Aamma nunatta Kalaallit Nunaata akornanni uteqattaartoqarsinnaavoq qanorsuaq soorluluunniit sarsaalerluni, sarsarlugu aallaraagama ima, Trondheimiminngaanniit Københavnimut taava soorlu Kastrupimi taxi taarsiinnarlugu taava allami nunatsinni aallarlunga. Folketingip akilertarpaa Kalaallit Nunaata attaveqarneq aamma sukumiisumik ingerlanneqarsinnaavoq, suliat nunatsinniittut aamma nunatsinni angalaarneq aamma Folketingip akilertarpaa taamaattumik, annertoorujussuarmik periarfissaqarput kalaallit Folketingimut ilaasortaasut. Lars Emil Saaralu, nuanneraluaannarpusi imaallaat aamma suligallarassi. Pissutsit assigiinngitsut aamma paasisaqarfigilaarpagut. Takorloorsinnaavara tassa politikeriulluni aamma imaannaanngissinnaasarsimassasoq. Naggasiutigalugu isiginnaartunut immaqa politikkimi suliaqalerusuttunut qanoq oqariartuuteqarusuppisi, Saara? Tassa massakkoqqissaaq pissutsit massakkut ima ittut eqqarsaatigalugit, kikkut tamarmik politikkimi soqutigisallit sassarusussuseqartullu neriuppunga tunuarsimaaratik sassassasut. Partii sorlerluunniit sinnerlugu sassaraluarunik imaluunniit nutaanik partiiliorniarunik, nunaqarfinni aqutsisut kommuninut, Inatsisartunut, Folketingimut, kikkut tamarmik suleqataarusussuseqartut atorfissaqartinneqarput. Piffissaq una massakkut nalaatarput eqqarsaatigalugu soorunami oqallisigineqarpoq ilumut Folketingimut ilaasortaatitaqartariaqarpugut. Piviusoq unaavoq suli Folketingi aqqutigalugu sorpassuit Kalaallit Nunaannut tunngasut aalajangerneqartarput. Tassanilu Kalaallit Nunaata nipaa ersarissorpiunngippat oqariartorsinnaasoq naamik imatut uagut piumasaqarpugut imaluunniit naamik una ingerlatarsi akuerinngilarput soorunami ataqatigiissaarilluni. Taava nalunngilarput sorpassuarujussuit aalajangiunneqarsinnaapput uatsinnut kingunerluttussat. Oqaluttuarisaanitsinni pisaqattaarnikuupput tamakkua. Taamaammallu oqallinneq taanna ajunngilaq ilumut Folketingimut ilaasortaqassuugut apeqqutaannut oqallisigineqassooq. Kisianni massakkoqqissaaq suli atorfissaqartinneqarpoq. Atorfissaqartinneqarporlu tassani aamma inuiaat sinnerlugit uagut piumasagut killissagut oqaatigerusuttagullu aamma erseqqissumik apuussisinnaasumik ilaasortaatitaqarnissaq. Tassanilu aamma isumaqarpunga Folketingimut ilaasortaasimasut Aajakku Aki-Matildalu nersualaartariaqarpoq soorunami angusaqarujussuarput. Assersuutigalugu Aki-Matildap immaqa periuserisaa isumaqatigivallaanngikkaluarlugu kisianni angusaa oqaatsitsinnik Folketingimi atuisinnaanermut eqqarsaatigalugu nersualaartariaqarpoq. Tassami matumi taamaalilluni aamma ammaassisoqarpoq. Kalaallit kikkulluunniit oqaatsisuulluunniit atoraluarunikkit qinigaasinnaapput Folketingimut aporfeqanngitsumik. Eqqaamaneqassooq oqallittarfik, oqaluttarfik taanna pingaaruteqarpoq. Tunuaniippullu ataatsimiittarfipparparujussuit aamma suliaqarfigineqartartut. Taamaammallu sorpassuartigut sunniisinnaaneq tassuuna piusarpoq. Lars Emil, illimmi qanoq oqariartuuteqarusuppat inuusuttunut immaqa politikkimik soqutiginnittunut? Tassa ila politikerinngortussat siunnersuussakka anguniagaqarlutik politikerinngortussat. Politierinngorniarpunga una anguniarlugu siullermik. Soorlu qanoq oqarpunga namminersornerulernissaq sulissiginiarlugu. Niatsiarsunga angerlarpunga namminersornerulernissaq pillugu inatsisissaq nassarlugu. Taava aappassaani Folketingimi ilaasortanngorpunga namminersornissaq pillugu inatsit suleqataaffiginiarlugu. Taanna naammassimava 2011-imi angerlarlunga. Taamaattumik pingaartorujussuuvoq anguniagaqarluni, uanga qineqqusaarpunga una anguniarlugu. Taannalu sukkataarutiginiarlugu. Taava aamma oqallorinnissaq. Aamma imminut tatiginissaq. Aamma qungujussinnaanissaq. Aamma nuannersunik inuit akornanniissinnaanissaq. Tamakkua aamma tamarmik piginnaaneqarfigisariaqarput. Aamma isumaqarpunga pingaartorujussuusoq una oqaatigissallugu, Sara oqaatigitsigaa ilumoorpoq Akip oqaatsigut pillugit Folketingimi taanna naammassisaa nersualaarneqarsinnaasorujussuuvoq. Kisiannili uanga isumaqartunga Folketingimi, dansk Folketingianni qallunaatut oqalussapput, kalaallit Inatsisartuni kalaallisut oqalussapput. Kalaallisut oqalunnerlutik Inatsisartutsinni anguneqanngitsoq Folketingimi kalaallisut oqaluttoqartalerpoq. Taanna isumaqarpunga killormut sammilaartoq. Kisianni tassa assigiinngitsunik isummersorfigineqarsinnaapput tamakku. Piviusumik imminut suliassinneq Kalaallit Nunaanni iluaqutaasussamik. Aamma namminersornerup ingerlaqqinnissaalu aqqutissiuussussamik, naalagaaffinngornissamut aqqutissiuussussamik, suleqataaniartut kikkulluunniit neriuppunga sukkataarlutik qineqqusaarsimassasut. Aap. Taama oqarput Sara Olsvig aamma Lars Emil Johansen. Qujanarujussuaq piffissaqarfigigatsigut imaallaat aamma Folketingimi sulisimanissinni. Misilittakkatit tusalarpagut. Qujanalissalu. Qanorooqareerpat silassarlu saqqummiunneqareerpat suleqatima Katrinap biilinik teknikkikkut misissuisarneq sammisaanut ilaajumaarpoq. Isiginnaarluarisi.